Pues bueno amigos, ya estamos listos para llegar a Medellín. Mi amigo y yo estamos preparados, traemos maleta, todo. Ya reservamos el Airbnb. Estamos listos para llegar con las mujeres, para drogarnos, para hacer de todo en Medellín. Pero siempre con precaución porque estamos muy emocionados. Vamos a ir a la Comuna 13 y ¿qué vamos a hacer? La probamos a farrear. ¡Vicio! Vean amigos, es bastante empinada. No me quiero poner los micrófonos porque me da pena parecer ya un turista amigos, una Karen que está grabando todo, entonces ojalá esto se escuche. ¿Qué onda amigos? Pues ya estamos aquí en la Comuna 13. Ya subimos, ahorita les voy a enseñar los videos. Y ahorita ya vamos de bajada, la verdad es que es bastante empinado. O sea, yo no me imagino esto en su época peligrosa. Esto era una boca de lobo, amigos. O sea, a la verga, sí está pesado. Vean amigos, esto es como si estuviera en Tepito gentrificado. Esto es Tepito pero gentrificado. Entonces creo que la descripción de una Comuna 13 es como si llegaran a Tepito amigos y dijeran: la paz sea con todos ustedes y con tus prójimos, y se acaba el crimen por obra divina, ¿saben? Y entonces ahora es como gentrificar Tepito y todo el mundo iría ahí a tomarse fotos, a comer, a tomar. Pues amigos, creo que caminamos de más. Pinches, es una montaña eso amigos, o sea, neta, estoy mamado como dirían acá, que es cansado, tristemente no es fuerte. Pero aquí estamos ya en medio de la nada esperando un Uber, lleva 25 minutos el Uber. Y pues ojalá llegue amigos, no hay un solo taxi a la vista. Bueno, aquí está Nico, mi amigo. Yo también tengo unas expectativas grandes. La anterior vez que vine no pude entrar. Entonces, ¿Por qué no pudiste entrar a cuenta? porque veníamos 4 hombres y solamente dejan entrar si van pares. O sea, 4 hombres, 4 mujeres. Conseguimos 3 y no nos dejaron. Entonces de ahí nos tocó irnos a otro lado. Y todo el mundo habla de Perro Negro. Entonces, ojalá, yo sé que la vamos a pasar bien, pero ojalá cumplan las expectativas. Exacto amigos, la verdad es que Nico y yo siempre la pasamos bien y esperemos que Perro Negro no sea La excepción. No va a ser, ¿no? ¿Qué onda amigos? ¿Qué pedo amigos? Me traje los micrófonos. Aquí estamos en Perro Negro. El antro está para allá. Ahorita vamos a ir a tomar agua. Vean amigos, estamos aquí como si estuviéramos en la Condesa, en la Roma. Aquí paseando. ¡Hey! ¡Opiniones! Provenza una locura, güey. Güeyes, es como si estuviéramos en la Condesa, pero con mucha gente y muchas paisas. Si te pregunta, dile que yo soy tu amigo, con derecho, que no conocimos a par y con perchos. ¿Qué onda amigos? Ya salimos de Perro Negro. La neta estuvo X, lo tengo que admitir. La verdad es que no es como que digas, ah, wow, fui de que a Fonic o a un super antro, no. La verdad es que muy X. Pero pues bueno, ya ya acabamos, Nico está en el Airbnb y pues yo quise pasar por algo de comer. Entonces fui al Corral, que es como pues de hamburguesas por acá, y compré unas hamburguesas, una malteada. Y pues nada, mañana seguiremos con Medellín. ¡Duro! ¿Qué onda amigos? Ahora estamos en la plaza de Botero. Para los que no sepan, pues Botero es un artista, un pintor, escultor colombiano de Medellín, ¿verdad? Es yo creo que el artista más famoso de Colombia. Y él pinta, seguro lo han de conocer porque él pinta cosas gordas. Vean todas las estatuas amigos, son gorditos. Me recuerda, se parece un poco a un artista mexicano. Ahorita se los pongo, es de Tlaquepaque el artista, del estilo. Vean amigos, me compré un sombrero volteado. Es típico de acá de Colombia. Y pues a ver qué tal.
Pues bueno amigos, ahora estamos en el pueblito Paisa. Es como una réplica de los típicos pueblos de Medellín. Entonces vamos a recorrerlo y a ver qué tal. Que me estremecito. Vean amigos, una bandeja paisa. ¿Qué es? Es guaro verde, es muy suave. Es mañín, pues, pero toma la novia mía. Toma chiflar. Me gusta rojo. ¿Rojo? Yo azul. Bueno, sí, de puta, ¿no? El azul es más rico. Está la de Bless. Está dura, Dígale. Nike is beat. ¡Vender humo! Usted tiene que vender humo. Güey, ¿cuántas motos hay en Colombia, güey? En México no hay tantas motos. ¿Cómo va la noche? Te amo, árbol. Estamos en la casa del guacho. El guacho. Así, en México se dice guacho al reloj. Este cabrón es un duro. ¿Qué onda amigos? ¿Cómo están? Seguimos en el tercer día de Medellín y estamos regresando porque dejé mi pasaporte en el Airbnb. Entonces pues sin eso no puedo viajar. Lo conseguí amigos. Passport está seguro. Y bueno, ahorita vamos a ir al desfile de las flores, de los silleteros creo que se llama, que son personas que desfilan, son muchísimas, entonces voy a estar enseñando, la verdad es que se ve muy padre.